Bha sinn toilichte gu leòr leis an dòigh-beatha a bh' ann aig an àm, cha robh fhios againn air a chòrr, ach tha rudan air atharrachadh gu mòr a-nis. Dè fhuair sinn? Solas, uisge, taighean nas fheàrr, rudan mar sin. Ged a bhàsaich an seann sluagh dheth, agus leis sin, leis bha na dòighean a bh' aca 's bha rudan ag atharrachadh, agus leis bha feadhainn nach b' urrainn dhan àite tighinn dhan àite. Bha mi a' cluinntinn Gàidhlig fad na tìde. A bheil duine a-staigh? Tha mise a-staigh. Ò, glè mhath. Ciamar a tha thu? Tha mi gu math. Agus mise Conor cuideachd. Ormescape, baile beag air taobh siar Rois far a bheil mu 60 duine a' fuireach. Baile beag ach baile prìseil. Is mise Uilleam MacNèill agus 's ann aig 14 Ormescape a tha mi a' fuireach. Is mise Calum MacCoinnich agus tha mi a' fuireach faisg air Ormescape. 'S ann an Ormescape a bha mo shinnsirean agus tha mo sheanair agus mo sheanmhair a' fuireach an seo fhathast. Thog Alasdair MacNèill, bràthair mo shinn-seanar, an taigh seo agus bha ùidh mhòr aige ann sa Ghàidhlig. Chruinnich e leabhraichean Gàidhlig cuideachd. Tha mise fortanach gur ann lem làmhan fhèin a tha iad an-dràsta. Ceart, a sheanair. Tha mi ag iarraidh faighinn a-mach mu dheidhinn mar a bha beatha nuair a bha sibh òg. Carson a tha Ormescape sònraichte dhuibh? Well, rugadh mi seo is thogadh mi seo. Bha e coimhearsnachd math an uair sin, bha sinn càirdeach dha chèile. 'S e pìobaireachd an cur-seachad as fheàrr leam. Anns na seann làithean, bha cur-seachadan gu math diofraichte aca. Cluich anns a' chladach. Ball-coise, rudan mar sin. Ag obair. An-diugh ge-tà, bidh sinn a' ruith cur-seachadan eile. Tha dealan a' còrdadh rium, agus is toil leam dealbhan a dhèanamh de Ormescape agus an sealladh. Nuair a bha sibh òg, dè cho pailt 's a bha Gàidhlig ann an Ormescape? A h-uile duine a bh' ann a' bruidhinn Gàidhlig faisg air. An do rinn sibh mòran Gàidhlig anns an sgoil? Cha do rinn mi facal idir. Well, le mo chuimhne-sa, cha robh anns an àite ach aon bhoireannach aig nach robh Gàidhlig, agus thàinig ise à Sasainn. Well, cha robh agam riamh ach Gàidhlig. Nuair a chaidh mi dhan sgoil, cha robh Beurla agam. Ged a bha Gàidhlig aig a h-uile neach a bha gan teagasg, cha robhar a' dèanamh, cha robhar a' teagasg ann an Gàidhlig. Tha bàta aig an teaghlach againn. Ò, tha. Dè an aois a tha i? 100 bliadhna. Anns an t-samhradh, tha m' athair agus bràthair m' athar a' cur a-mach am bàta againn air a' mhuir. A bheil e cudromach dhuibh gu bheil i anns an teaghlach airson ùine cho fada? Ò, uill, tha. Tha sinn uile a' cluich ann. Is ag iasgach leatha. Gun an latha an-diugh. Uill, bha mòran iasg ann nuair a bha mi òg, ach a-nis chan eil ann ach saoidhean, sliù, gunna no dhà. Roimhe sin bha adag is bodach ruadh agus trosg, lagha. Abair latha, chòrd e rium a bhith a' rannsachadh mo shinnsireach. 'S bochd nach eil Gàidhlig cho pailt 's a bha i. Ach 's math gu bheil daoine òga mar sinn fhèin ga bruidhinn. Tha an ceangal ris an ùine a chaidh seachad fhathast cho làidir.